Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aijja hodún beci important hóbor loi házir ói giyé. Toi ér bútore beci zoruri hóbor onoráre hoiyúm de, Lebnanor babote hodún beca beci dhoóñr dhoóñr hóbor ókkol asé. Toi aró endilla Gazar babote beca beci asé. Toi bái, fura cúruttu onorá ziyán hoiyúm onorá dekó diya yían. Lebnanor mazé bóle bái Israilor torfóttu hámla goijjé. Hámla gorónor zoriya Hamasor uggúa official mara giyé. Ar Hamasor official zibá mara giyé, e ekkúa hámlar mazé Hamasor official íba só, mane Hamasor uggúa zimmadar, zimmadar íba mara giyé, íbar fúañti accíl de, íbar fua dar, íbar uggúa maiyafua, duggúa morotfua accíl, tará dunúzon mara giyé. Report mutabek lokká giyé aijjar hámla goijjé de Israilor torfóttu direct hondilla hámla goijjé hoilé, direct target goríyore, mane íbare jasusi goríyore, íba hon zagat táke, hoçé asé, ehón hoddúrot asé, ehón honnát, endilla direct fura detail loi, jasusi gorí baade detail loi direct íba zibát asé onar, sóbi só, endilla ki asé de mane endilla hotel ókkol, hotelot táikke de, apartmentot táikke de, endilla rumot táikke de, rumot direct target gorí íba ze rumot asé, e rumot direct uottú zaire Israilor torfóttu air strike goijjé, air strike gorónor zoriya íba só, íbar fua só, duwa só mara giyé bái. Hoçé mara giyé de Lebnanot, Hamasor official Lebnanor mazé asé de endilla jasusi goríyore íbare mara giyé. Toi bái, e ziyán onoráre hoiyé mara giyé diya, Lebnanor mazé Hamasor official. Toi bái, iye report yíanore aró cúndor gorí confirm gorá giyé, onorá to sóbiyo dahí hon zagat hámla keéngorí mara giyé. Kintu Hamasor torfóttu bái furafur yíanore mani loi, ói Hamasor torfóttu hoiyé de ói añára duwa mane ki member mara giyé Israilor air strike gorónor zoriya Lebnanor mazé. Mane Lebnanor mazé Israilor torfóttu air strike goijjé, e air strike or zoriya añárar duwa member Lebnanor mazé mara giyé hoiyére ze Gazar mazé Hamas ókkol asé, tarár torfóttu accept goijjé ói, sóiyi hoiyére tarár torfóttu mani loiyé bái. Toi bái, onorá report yían donor mane, mane añí ki goijjí de, aró mane mozbut goijjí de bái report yíanore. Toi bái, arekkán Gazar babote report onorá yían mazé de hoi félai de añí kiyólla hoilé, e sairgúa manúic zun onorá dekóra, ín óilde Hamasor ki ókkol, commander ókkol en hoiyé. Toi endilla Israilor official, officially Israilor zin IDF ókkol asé, tará Twitter account or torfóttu tullé, tará hoódde añára e Hamasor mane e fañszon inore añára strike gorí ki goijjí, mari félaiyí en hoiyóre ítara hoiyé. Hon elakat maijjé en hoilé Joboliya hoiyóre ziyán Gazar mazé Joboliya area asé, e yíanor mazé ítara fañs sairó zonore añára hámla gorí mari félaiyí Hamasor ki ókkol, member ókkol en hoiyóre hoiyé. Lebnanor mazé duzon maijjé en hoilé laijja, dile ere ki Gazar mazé sairzon mara giyé. Yían óilde report onorá ziyán dekór, yían óilde IDF zibá asé, Israilor Defense Force military zibá asé, tará officially elan goijjé de bái yían. Kintu bái, yíanor babote Hamasor torfóttu honókkan kessú nohó, foila, foila ziyán Lebnanot moijjé yíanor babote onorá Hamasor torfóttu confirm goijjé hoiyóre dahái. Kintu e sairzonor babote Hamasor torfóttu honó kessú nohó, maijjé, mara giyé nohó, mara noza, yíanor babote kessú report muúntu lokka noza, Hamasor torfóttu accept goijjé de yían. Toi bái, añí onoráre yá ziyán report diyum muúntu hoiyúm, yían óilde beci zoruri report bái. Kiyólla hoilé bái, Amerikar torfóttu bóle zibá Lebnanor mazé ehón government asé, íbare hoiyé, íbare mane ekkán ki diyé, ki diyé mane domki diyé, íbare hoiyé de, tuáñrar torfóttu mane Lebnanor zibá official sorkar asé, íbare hoódde, tuáñrattún hámaka Hizbullah group ore dóngco gorá foribó. Mane Hizbullah group ore ki gorí no faródde óile, mane dóngco gorí no faródde óile, endilla Israilor torfóttu hámla zin lattat gorát asé, inore tuáñrattú ki gorá foribó? Endilla face gorát táa foribó. Mane Israilor torfóttu lattat hámla gorát táa foribó Lebnanor uore. Ar Israile hámla ottún foijjonto gorát táa foribó, zettún foijjonto tuáñra Lebnanor ki ókkol asé, government ókkol asé, official government ókkol asé, ine Hizbullah group ore ki gorí no félo, báñgi no félo, dóngco gorí no félo, eto din foijjonto Israile tuáñrar decór uore hámla gorát tákibo en hoiyóre Amerikar torfóttun endilla ki goijjé, domki diyé Lebnanore. Hotá buzí faijjó né bái na? Zibá Hizbullah group asé Lebnanor mazé, íba honó, íba tuáñrar dec nái. Hizbullah íba group ena decór mazé. Íbar torfóttun Israilor border or elakat asé, íba active asé, íbar torfóttu hámla gorédde. Toi zibá official government asé Lebnanor, toi íbare hoódde Amerikar torfóttun, tuáñra zodi Hizbullah group ore ki no goródde óile, dóngco gorí félai no félodde óile, mane báñgi no félodde óile group íba, endilla, toi endilla óile tuáñra ki goródde óile, Hizbullah group ore dóngco gorí félai no faródde óile, kintu tuáñra toiyar táko. Kiyólla toiyar táko? Israile hámla goríbo de, inolla bóli toiyar táko, in face gorát táa foribó tuáñrattú. Zetodin foijjonto Hizbullah group ore tuáñra dóngco gorí no félaiba, en hoiyóre Amerikar torfóttu Lebnanore domki diyé bái. Toi bái, onorá yá ze report ziyán hoiyúm yían óilde Gazar babote bái, onorá report só, onorá lamar zin dekóra, ín óilde lac, bekkún lac bái. Israilor torfóttu bóle bái aijja hámla, añí onorá lac ín blur gorí diyé, dahá no dahá gorí diyé, kiyólla hoilé direct gorí ró ró dahá zar dóri óite fare, yíanolla bóle, iyóttu zodi añáre kessú mane email timail gorí óre alti falti gorí fare, etolla. Toi bái, Israilor torfóttu bóle aijja hámla gorí dóri ek bohomor mazé 25 zon lóti manúic mara giyé, ar beca beci manúic gáile. Israilor torfóttu endilla lattat daily hámla ókkol, target gorí gorí gorát asé endilla, gór ókkolor mazé, endilla Han Yunis City ziyán asé, yíanor mazé gorédde bái no, ze fottí gónda, góndar bai gónda, aijja dinot bái, cukkurbar aijja dinot, e report yían ailé de asé, nomás fore de time, nomás fori baade bái. Te bái, cukkurbare ekku hámlar mazé de asé, to 25 zon loti aró beca beci manúic mari félai bái. Háilla 107 zon manúic mari félai ek din guñçar mazé, 24 góntar mazé 107 zon manúic maijjé Israilor torfóttu. Te bái, aijja ekku hámla 25 zon, índilla Israilor torfóttu aró hámla ókkol bout goijjé tákibo aijja dinor mazé, ódde 100 foijjonto ódde manúic mara zaibo, ódde endilla 100, 500 manúic gáil óibo bái. Te Israilor torfóttu lattat endilla daily 1 góntar fore 1 gónta, 1 góntar fore 1 gónta hámla gorát Gazar mazé lattat asé bái. Te ek hámlar mazé 25 zon manúic, endilla 50 zon uore zodi manúic gáil ódde óile bái, te endilla aró hámla goijjé de aró manúic mara giyé, aró gáil beci óiye, endilla óile ze morer endilla gáilor endilla manúic beca beci óiye ehón Gazar mazé bái. Te bái, ekkán sobse beci important report óilde Iranor babote. Te bái, onoráre hoilam de, en time or mazé Iranor beci sáñt dedde, muúntu aiyóre Iranor uore hámla goríbar time ot íba óilde Racia bái. Raciar torfóttu aijja arekbar Raciar dhoóñr ofisaror torfóttu elan goijjé de, ziín Amerikar torfóttu Iranore larái ókkol goríbolla buli hoiyóre ki gorér, dómki ókkol dedde asé, buijjó né bái na? Hámla goríbo hoiyóre Iranor mazé dómki ókkol der, Amerikar torfóttu iín bordac gorá no zaibo, mani iín unacceptable, iín bordac gorá no zaibo bilkul. Kiyólla hoilé bái, onorá to hoi faro Ukrainor mazé hámla goijjé de, ér bútore beci icca drone ziín ókkol asé, átiyar ókkol asé, iín óilde Iranor bái. Te Irane Raciar endilla gorí sáñt diyé de uggúa Iran. Ei Iranor sáñt hámaka Raciattú gorá diya foribó ki no foribó, en musibotor time ot. Étolla bái, ei musibotor time ot zodi ki bái, dusti hoó de yián nibar Raciar torfóttu. Raciar torfóttu foila yar age ekkán, ek din dui din age report ot onorá hoi, Raciar torfóttu bilkul condemn goijjé. Dóñk ókkol ziín der endilla Iranor opposite hámla goríbar hotá ókkol hoór iín der. Aijja abar endilla hálotore dekí, zetór mazé hálot beci hóraf ói zargói Middle East or mazé, Amerikar endilla hátiyar ókkol ana, Israelor hátiyar ókkol dola gorá, Amerikaye endilla dhoóñr dhoóñr aircraft ókkol Middle East or mazé aní dola gorá, Iranor opposite, Iranor side ot ziín dola ókkol gorér, hás gorí Iranor side ot ehón jasusi ókkol ziín feeling loi jasusi ókkol gorér Amerikar torfóttu, hálot iín dekíyore bái Raciar torfóttun ekka ekka buzonot aiccé, óito fare hámaka Iranor uore hámla gorí fare. Kiyólla Donald Trump hoi félaiye hámla goríbo buli, étolla. Tobe lattar mazé kintu Raciar torfóttu lattar dómki ókkol di diya aiyér, endilla hoiyóre aiyér kintu. Tará hoódde endilla ziín lattar mazé Iranor opposite hámla goríbolla hoiyóre, iínoré añára condemn gorí hoiyóre yar age hoiyé, kintu aijja amottú hoódde añára bilkul bordac no goijjúm. Ziín Iranor uore ki goittó sór, Donald Trump e hámla goríbolla buli dóñk ókkol der Amerikar torfóttu, iín añára bilkul bordac no goijjúm, mani añára iínor bilkul hélaf, añára bilkul support no gorí. Óito fare mani Iranor sáñt hámaka diya foribó. Hátiyar fare, zeña fare, iín kiyólla hoilé bái Raciar torfóttu diya foribó de. Raciare ek time mazé iín beca beci diyére sáñt diyére fele. Tobe ekkán dhoóñr report muúntu aiccé de yián óilde, Saudi Arabor zibá ki asé, bacca asé, íba loi Iranor president loiyóre mocuwara ókkol discuss goijjé hoiyóre, gorér hoiyóre endilla report ekká muúntu aiccé. Tobe en kúci óibar honó zorurot nái. Saudi Arab loi mocuwara goijjé, Dubai loi mocuwara goijjé, Qatar loi mocuwara goijjé, Jordan loi mocuwara goijjé, Egypt loi mocuwara goijjé, Oman loi mocuwara goijjé, iín loi mocuwara goijjé hoilé bái Iranor babote, iín onottú sinta gorá, Iranor sáñt ekkán decót no dibo. Iín ekkán decót Iranor sáñt no dibo, iín hána mocuwara goré de. Iín mocuwara gorí bade Irane ziín hoiyé zere Amerikare hogói fólana, iín endilla hoór, iín endilla mocuwara goré, to dec tuáñrar uore endilla hámla, iín bái lagai de gari zaire Iran. Tará Iran honó ekkán decóre biccác no goré bái. To mocuwara goré de musolman dece bái Irane muúmikká zane, kintu uzun ar uzun ar uzun musolman dec asé bái, Shia koum engori fise zagói bái. Sunni ókkol dec ziín asé né, Iran muúmikká bái musolman bekkín engori uggúa horí horí muúmikká ene bái bukot loibolla, Shia uzun Sunni ziín asé Arob dec ókkol asé fise zagói bái, Shia aiyér engori. Te bái hálot endilla soler de, aijja zodi bekkún ettefak óito bái, aijja fura duniyar musolman ziín asé, iín bekkún cánti faito. Fura duniyar mazé bái 57ta musolman dec asé. Hon decór mazé asé Hindu duk fadde bái? Honó decór mazé Hindu nái. Borma só bái, Rakhine State bekkún Rohingya durai di félaiye, kintu Hindu ókkol aiccé foijjonto asé. Hindu dec soman asé. Tinnan ekkán diyan, tinnan Nepal, endilla India, endilla ekkán diyan, tinnan dec asé diyan, Hindu raza wala dec. Fura 57ta musolman dec táki bade fura duniyar musolman ocánti bái. Kiyólla bái na, sirif na ettefakir zoriya bái. Goddar nizottún. Saddam Husenor maijjé ki musolman goddar ókkole. Musolmane lagai diyé de. Sáñt musolman diyé de bái. Te goddar ziín asé kintu bái, musolmanor bútore musolmanor goddar. Fura duniyar mazé en honó manúic nái, musolmanor honó kafer nái bái, musolmanore mari faijjé de iín. Óde musolmane musolmanore mari faijjé de asé de, kafere mari faijjé de iín, endilla honó ikká nái bái. Incállah, sár mottún honó kafere musolman mari no faribo. Óde musolmanore musolman maribo, onora dekiba. Zibon bór endilla history bái, onora furan history sai fariba, fura history onora lok faiba saile. Musolmanore musolmane maijjé de asé de. Ducmoni gorir, kintu kafere honóttun musolmanore dóngco gori no fare bái aiccé foijjonto. Tobe ekká sobse dhoóñr report onora hoiyum de óile onora ziba, onora Antonio Guterres asé, UN or chief, Toi báin, ibáre Amerikar torfóttu, Israelor torfóttu hátti, fottí thaimor mazé domki ókkol der. Báin, ibá uggúa UN or cif, UN or jeneral, ibáttu sóigán hoói za foribó, ze zendilla hobó hobó, kintu Amerikar torfóttu endilla Amerikar uggúa UN or mazé asé de endilla maiyafua, ibár torfóttu onorá riport or mazé aññí muúntu di YouTube or mazé deikkó, e maiyafua ibár torfóttu ibáre domki diyé. Mani Amerikar, ibáre domki diyé, mani Amerikar torfóttu ibáre domki diyé, tuáñra mani tuñí ham ziín gorór beci Folostinor manúcor uzu gorór, endilla Israelor hélaf ham ókkol gorór fán lager, en hoiyóre ibár torfóttu mani Amerikar torfóttu ibáre abar domki diyé. Tobe hár dec, hás gorí Israel de Amerikaye beca beci ibáre domki ókkol de. Honókkan jinis faisala goittó no de, ar ibáre beci blacklist ó gorí di féla. Tobe aijjar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tobe onorá ze zeddur faro eddur video gán share gorí support gorí zaiba. Bec kom óile comment gorí hámaka hoi zaiba. Eddur foijjonto ze báinde sai asé taráre dilor bútottu cúkuriya bái. Aijjar hóbor óilde eddur.